Bonswar. Mardi, Vis Prezidan Vincent Meriton, dan son kapasite konman Minis responsab pour Lenformasyon, ti dan Lasanble Nasyonal pour reponn kestyon lo lakantite travayer ki'n kit SBC tou resaman. Ozordi, dan progranm News Extra, nou annan plezir akeyir CEO SBC, Msye Bérard Dupres. Msye Dupres, byenveni. Mersi, Marie-France. Pour konmanse, Msye Dupres, apepre en an depi nouvo management anba ou direksyon, e deza nou'n vwar Vis Prezidan Meriton in bezwen vin dan Lasanble pour reponn en kestyon de ou lapar, de lapar SBC. Ki ou reaksyon anver sa? Premye reaksyon se ki i petet, ler ou pe get li lo son sirfas sa kestyon, napa nanryen mal dan sa bann kestyon ganny demande, e nou bezwen provide larepons. So, nou, nou'n bezwen fer ki parey tou prosesis, ek sa era ki nou ladan, avek lakse lenformasyon, donn tou detay, donn tou fe. Napa nanryen mal dan fer sa, mon pa war li. Me sepandan, nou annan konsern ki si sa lentansyon, sa lirzans sa kestyon ti vreman pertinan. Sepandan, nou'n reponn as best as nou kapab, atraver Vis Prezidan. E Lasanble i annan tou drwa pour li demann kestyon ki i anvi, e nou, nou ava provide larepons as best as we can. Sa i form par dan prosesis transparans ek tou sa ki rann kont ki nou ladan. So, lentansyon, nou ava les lezot deside, baze lo sa ki'n pase dan Lasanble. Me nou, nou la pour nou kapab fer ki okenn kestyon ganny demande, nou napa nanryen pour kasyet. E se sa ozordi ki mon'n vin la lo sa progranm osi. Pour okenn adisyonnel ki ou annan, ki ou ti ava demande, pour mon reponn avek tout fransiz. Si ou fer mon larepons, mon santi, ou santi annan kek, petet, koriz mwan si mon mal, kek motif par deryer sa kestyon devan Lasanble? Mwan, mon pe koz li dan, sorry pour sa word, loptik ki size staffing i en size sansib e konfidansyel. E i annan lezot fason pour adres li avan ki ganny met devan Lasanble Nasyonal. Dan mon pwennvi, e mon pa krwar mwan konman en CEO, zis mwan ki share sa lopinyon. Lasanble Nasyonal, son oversight i enportan, parey tou. Me i annan striktir an plas. Nou annan nou board, nou annan management. E i annan lezot fason, si nou pa'n pas dan bann prosesis pour demande, par egzanp, tou kestyon ki ti ava annan par tou manm e lezot an deor ki'n provide zot avek kestyon, ti ava ganny met an ekri, e nou ti ava provide en larepons konkret, comprehensive. E ler i ganny revwar par bann konsernen, ti ava dir ki petet nou pa satisfe avek, i demann plis aprofondisman. E nou fer ki demann lo kote kestyon staffing, i pa neseserman dan en keksoz ki met konman en keksoz piblik. Akoz envaryableman non i ganny mansyonnen. E i annan kapab annan tandans ki nou tant pour denigre serten personnaz. Unwittingly, savedir san ki lentansyon i la, me selman i arive. E konman ou pe demande ki nou gete ki fason bann kestyon lo staffing i ganny demande, konman nou pa met okenn personn ki'n ale, ki swa i anndan dan SBC, dan en pozisyon ki petet mon kapab dir anbarasan. Si ou selman, nou vwar dan lepase, i annan, par egzanp, si se Air Seychelles, STC, ki sa kestyon staffing osi, petet pa direkteman, selman in ganny monte. Kwa ki fer SBC diferan, ki nou pa kapab kestyonn son size staffing? Non, i pa neseserman diferan. Mwan, mon dir i annan lezot fason avan i vini, ki vin ganny diskite, ki nou fer, ki nou ganny li baze lo fe. I annan ta lopinyon ki ganny mete dan sa Lasanble, ki dan bann kestyon Lasanble. Ta lopinyon. Lopinyon, i ganny dir the lowest form of knowledge. I pa bezwen ni understanding, nor fact. So, ler ou ganny fact, ou ava pli enformen pour ou demann kestyon ki baze lo fe. E sa, i ava ede pour bouz sa size. Mwan, ler mon pe gete, mon pe demann mon lekor, ki'n abouti sa kestyon? Kot in anmennen? Ki'n anmennen? Mon ti a prefere ti ava dir, be OK, annou fer en envestigasyon endepandan dan SBC, par egzanp. Akoz mwan, mon pa'n war son, where did it go to? Kot in anmennen, ki'n fer, ki'n abouti. Pour met en spektak, pour lev kestyon, wi, scrutiny i neseser, nou pa pe dir non, nou. Me selman, ou bezwen pran ler, ou pran letan pour fer sa keksoz, e i annan sa lirzans, sa lenportans, i bezwen en outcome kredib. Mon pa war. So, nou bezwen, sertennman, management reget sa bann kestyon ki'n leve, e nou parey nou ti'n demande ki i annan striktir an plas ki nou mete pour feedback e bann konsern ki ganny leve. E mwan, on a daily basis, mon deal avek en kantite konsern staff. E nou ti ava ankouraze ki tou staff i pran sa avenue. Me si zot anvi fer li ki zot bypass sistenm an plas, zot al kot zot MNA, ki byen, i normal, kekfwa zot pa santi zot alez, fer parey bann MNA in fer. Ekrir chairman board, demann leksplikasyon, ki board i oversight of management SBC, e i a donn zot larepons. E ler zot pa kontan larepons, i kapab escalate sa zafer, sa issue en pe, dan en fason en pe pli ki, at least nou'n pas dan en due process ki, parey mon pe dir, i a rann sa prosesis. Kot, byensir, si i pa bon, ou bezwen rann kont devan Lasanble Nasyonal, e ou vini, ou demande, baze lo sa, be sa, tel keksoz, sitiasyon, nou war li koumsa, nou ganny larepons, nou pa dakor, eksplik ou lekor. Mwan, mon pe demande pour nou kapab fer li en pti pe pli byen. Si selman lefe i reste ki, depi Zanvye ziska la, 18 manm staff in kite dan SBC, petet ou konman nouvo e ou ki pe alatet SBC, ki ou reaksyon anver sa? Bon, as CEO SBC, mon pran responsabilite pour tou sa ki pase dan SBC. Sa, mon responsabilite egzekitiv. So, i regretab ki staff i kite, parey nou'n dir, me i annan diferan rezon akoz staff i kite. Si ou get statistik ler nou'n gete depi 2012. An 2012, mon'n demann en pe pli lwen avan, me an 2012, ti annan en pe pli gran, ale, ou demann, par egzanp, mon dir, be akoz sa letan, mon ganny dir Pure FM ti'n ouver. So, ti en loportinite pour bann ki'n la, ale rod en greener pasture, ou kapab dir. E ler ou pe reget en pe statistik, wi, nou annan nou 18 sa lannen, 22 lannen pase. Mwan, pour mwan, mon pa pe get li anba ki CEO, anba ki ti arive. Ou get the labour market itself, loportinite, e lefe ki, parey laplipar staff i dir, greener pastures, better pay, higher benefits, a bann rezon prensipal ki zot pe al rod zot karyer ayer. I annan lezot alegasyon or kritik ki'n vini about management, e mwan personnelman ki mon war li pa apropriye, e mon pou kategorikman rezet sa. E se sa ki mon pe dir, si nou anvi ganny en pwennvi an zeneral lo SBC, annou fer li dan en fason sistematik ki get vre realite. E pour mwan konman CEO, ou bezwen ki balans li tou sa bann rezon akoz staff pe ale. E prezan, i pa en reactive one sa, nou bezwen en sistenm sistematik. So, si staff pe ale akoz larzan, i en kestyon prensipal. Nou bezwen fer en fason pour nou kapab redres sa. E nou bezwen fer li dan en fason ki sa sistenm ki egziste, i ganny fer parey i demande. So, ou met en bidze ki dir, la ki mon ekspekte nou pey nou staff. E nou met en bidze pour 2019. Bidze pour 2018, pa nou ki'n mete. Si vre ti annan en bon lanvi pour fer, nou ti ava fer li depi 18, 17, etsetera. Bon, avek nouvo management, i annan lekspektasyon ki kekfwa keksoz i sanze lo sa size lapey. Nou kapab pran tou sa bann enn deryer lot, kekfwa pran nou plis 1 erdtan pour analize. Be nou'n analize, nou pa'n disregard. So nou demann avek mid-year, la ki nou krwar nou bezwen pour sustain nou staffing, mid-year review avek Minister Finans, e pour lannen prosenn. Me fodre konpran, parey mon'n sey eksplike avan, ki desizyon lo staffing, lo larzan SBC, pa mwan ki fer. Minister Finans ki fer. E parey, ou rekomande? Definitivman, nou'n fer. So, nou'n demande, e nou ava gete, e nou ava kontinyen plead nou case. As soon ki nou'n war pour dir i annan problenm, nou'n konmans en prosesis, i annan plis ki 6 mwan pour ganny en konsiltan pour nou, eksternel, ki nou, nou pa kapab dir nou pe enfliyans sa rekomandasyon, pour get dan tou sa bann size. Depi son lapey, depi issue, depi menm management, ek tou striktir, ek tousala. Nou'n ganny en bon pe problenm avek procurement for that. Because konsiltan, nou'n pas dan tou prosesis, e sa ki nou pa ankor kapab ganny outcome akoz i annan konsern baze lo bann guidelines ki egziste lo konsiltan. Nou pe kontinyen persiste, persevere, pour nou kapab ganny en independent view of the state of affairs. Tout an tenan kont ki bidze SBC i form par dan bidze Leta, e bann ki annan sa bidze Leta dan zot lanmen, ou kapab donn zot benefit of the doubt, ki zot pli byen pase pour gete kote zot priyorite i ete. Mwan, mon job se demande, e mon'n demande. I annan staff osi ki dir, par egzanp, bann rezon ki zot in kite, dir CEO, konman in vini, in vin koup bonus, and so on. Ki ou annan pour dir lo sa enn? Lo bonus? Lo bonus i kler, i parey. I parey nou pe dir nou'n koze lo kontra. SBC i editorial independent. I pa financially independent li. I ganny fund par taxpayer. E Minister Finans, oubyen bann lezot antite, ki met gidans e direktiv lo lafason nou servi larzan Leta. E sa i serye sa. So, si direktiv 13enm mwan saler i dir ou i ranplas bonus, ki rezon ki SBC li, i bezwen fer li diferaman avek tou lezot lantite ki ganny funded by Leta? E enn bann keksoz ki, si nou pa redrese, se nou perdi servi nou reveni ki nou annan pour fer nou lezot keksoz ki enportan pour nou. Akoz bidze ki nou gannyen pa ase. So, ler ou dan en sitiasyon koumsa la, ki ou fer? Ou pa kapab dir zot al demerd zot. Ou bezwen swiv guidelines ki egziste, i bezwen annan guidelines, i bezwen annan serten kontrol lo larzan Leta, mannyer i ganny fer. E sa nou bezwen respekte sa. E sa i menm zafer avek sa size kontra. In dir, e sa ti sorti sa lannen, by serten interview apre, par DPA ansanm avek Minister Lanplwa, ki dir ki si ou donn back-to-back contract, legalman, i pa byen, i as if sa dimoun i lo continuous contract. Nou'n al rod advice legal, ki'n dir nou, be, you need to change, ou bezwen sanze, i vre, e alors ou bezwen fer ki gradyelman tou dimoun ki lo kontra, met zot to continuous employment. Me ki sa i fer an menm tan? Vre, ki ganny sizere dan nou diskisyon avek VP, se revwar si vre i annan ki sa ki ti lo kontra i out of pocket, akoz ou pa sipoze. Sa nou ava revwar, e nou ava gete, byen, pour met devan, ki mannyer nou kapab adres sa. Me ki i fer? Mwan, mon war i fer ki keksoz i pli ekitab. Akoz ti annan staff ki ti lo kontra, ti annan ki ti napa, dan menm kad. La nou tou, well, tou staff i lo fixed term contract, lo continuous employment, sorry. Ki fer ki pli ekitab e pe ganny gete dan menm parey. In ganny dir pour dir lekel sel de dimoun ki lo kontra, se CEO avek deputy CEO. Be, byensir, akoz nou, nou kontra i 5 an nou. Sa pa mwan ki'n deside, lalwa, SBC Act. CEO, mon konpran largiman ki ou pe vin avek, selman parler nou koze, i annan natir bann kalite travay. I annan travay parey dokter, travay parey pilot, e i annan kalite natir travay. E dan medya osi, nou santi ki i natir sa travay, ki petet ou pa kapab met li parey larestan ki ou pe dir. Eski ou vwar keksoz dan sa direksyon? Sertennman. Non, i annan sertennman la, avek ki mannyer job market i ete, definitivman, en need pour revwar. Me, Marie-France, Scheme of Service, pa mwan ki'n met an plas sa. Scheme of Service in egziste avan mon'n vini. So, sa Scheme of Service, li, i pe dir sa ki ou pe esey dir. Kekfwa, e sertennman, i tre evidan ki nou bezwen revwar sa Scheme of Service, ki pran an konsiderasyon sa ki ou'n dir. So, e se sa ki nou pe fer nou. Nou'n dir, anmenn en konsiltan, get sa Scheme of Service pour nou. Premyerman, si pou annan Scheme of Service, fer li across tou SBC. Pa zis en pe, ou pa zis. Annou get li, annou get tou nou staff. Annou get tou nou staff an menm tan, ki nou fer ki tou keksoz i vin ekitableman, ekitab. So, byensir, Si nou ti krwar pour dir, par egzanp, ou pe dir pour dir zournalis, sirtou ki sa bann travay ki newsroom i fer, ki nou rekonnet e nou apresye en kantite, i very demanding. E enn bann rezon, parey bann parey ou, i santi sa stress e sa workload. Nou rekonnet sa, nou. Be i annan de keksoz. Nou ganny larzan la pour, ki'n ganny aprouve pour donn zot. Akoz mon pa kapab ale zis tir larzan nenport pour donn zot, pour fer sa. So nou demande. Sa, dan short term, parey ou pe dir long term, the demand ki lo zot, e petet nou pe demann zot pour delivre plis, piblik pe demann zot pour delivre plis. E si sa i le ka, nou bezwen revwar sa. E revwar scheme of service, revwar sistenm an plas. Sirtou ler staff osi pe kite. Absoliman. Yeah, egzakteman. E petet, si ou, because konsiltan, petet konsiltan pe tro tarde vini pour revwar tou keksoz. Wi, nou fristre ek sa. Mon pa pou tro al an detay, mon war pour dir sistenm an plas, i devret kapab enable, i devret kapab fasilit en lobzektif. E sa ki bann kestyon ki'n pase la, e bann issue ki nou pe face, i bezwen dir avek bann antite konsernan ki pe get lo procurement pour dir, gete, i annan a need for this to happen. Nou pa pe fer sa, parey ou pe dir, frivolously, non. E la, i pe koz pour li menm la. Petet dan en bon keksoz, sa kestyon in vin defor la. Petet nou ava ganny pli byen konpran pour dir sa i neseser ki nou get on with this. E si nou pou koz lo staffing situation la, sa pe nou pe koze, ki mannyer ou pou dekrir ou staffing situation? Well, i difisil pour mwan describe the staffing situation baze lo lopinyon. Mon ti a prefere ki toulezan nou commit nou pour nou fer en staff survey. Staff i kapab, tou staff SBC i annan loportinite pour li eksprim son lopinyon anonymously. Akoz, si nou pe fer li dan en fason pour dir nou pe fer ekoute, i annan ki koz bokou plis ki lezot, i annan ki reste trankil, i annan ki li, i petet i war i oke. So, annou fer survey, parey nou ti fer lannen pase, ki dimoun i donn son lopinyon lo tou size. Sa survey, mon krwar, i annan pros 80 kestyon. E staff, 75% staff lannen pase ti partisip ladan. Ki donn en benchmark pour gete, eski nou'n avanse, oubyen nou'n regrese, nou'n regrese. I enportan pour dir, mon performance objective pour sa lannen ek pour Deputy CEO, i baze lo improving the negative indicators dan survey lannen pase. E li, i donn nou en pli bon lendikasyon, olye serten komanter isi, serten komanter laba, kote job satisfaction, concern e issue i ete an zeneral dan SBC. Mon krwar sa en pli bon fason. Olye fer li zis, ou kapab dir, qualitatively, ou fer li osi quantitatively. Lannen pase, 20%, par egzanp, annou dir en legzanp, 20% staff ti krwar management pe fer mal, e si sa i monte 30%, 40%, then i pe donn nou en lendikasyon. En lendikasyon ki baze, ki pe demann tou staff en pe pli demokratikman. Koumsa mwan mon krwar dan obtain statistics e feedback. Byensir, i pa anpes nou, nou okouran, nou konnen, nou koz ek en ta staff, e bann parey ou menm, nou'n zwenn, nou'n konpran, nou'n note ki ou bann konsern, ek bann lezot staff ankor, en bon pe. E pour sa ki nou pe fer bon pe demars, pour gete within limit ki nou kapab, pour gete ki mannyer nou kapab redres sitiasyon. I fo dir ki nou, parey nou'n zwenn ek newsroom de semenn pase, nou zwenn ek workshop team, nou zwenn ek en ta team. Pourkwa pa angaze pour ekout zot, at least, e apre pran bann pwen. Nou pa kapab zis koze. Pran bann pwen tanzib pour nou al avek. Sa i en fason ki nou angaze avek staff. I annan lezot fason. So, leta staffing i kler. It's not the best. Me pa zis, nou pa premye lorganizasyon ki pas ladan, ki fer fas ek sa. Si ou pe get an zeneral dan pei. Me napa kritik, nou ava endeavour pour nou kontinyen improve matters. E parey mon dir, fason pour improve matters, whether it is pay or lafason management pe get son bann staff, i annan ki dan nou kontrol, i annan ki an deor nou kontrol. Sa ki dan nou kontrol, nou pou kontinyen determinen pour nou kapab fer pli byen. E si ou annan koz dan koridor ki bokou staff pe dir, zot pe rod en lot greener pastures, parey nou dir, bokou staff pe, motivasyon i en pe ba, zot pe mazin kit SBC. Petet eski ou annan en parol reasirans oubyen ki ou reaksyon lo sa? I enportan pour nou pa fer okenn fo promes. Mon toultan fran avek staff mwan. Oubyen throw anything ki pou dir pour nou i pe vini. Nou'n eksplike, mon krwar, tou staff meeting ki nou fer tou le de mwan, eksepte sa bann mwan, sa de mwan ki'n pase la akoz zafer DTT, mon krwar mon'n fran avek sitiasyon finansyer e lezot defi ki SBC i annan. E sitiasyon finansyer SBC, i pa zis larzan pour staffing sa. I en lekspektasyon kot nou bezwen sanze. Nou bezwen sanz lafason nou fer keksoz, nou mindset, e nivo e standar ki nou delivre sa servis. Byensir, ladan, ler ou pe get li, i annan ki pou dir, be, sa lekspektasyon pa pour mwan. I annan ki pou dir, I'm being asked to do too much for too little. I annan ki pou dir, be, mwan, mon annan better, I want to do the bare minimum for the maximum pay. Mon ava look for greener pastures. Looking for greener pastures i normal dan human sa. And if there are, si i annan, parey la i ete, i ava dir nou, be, ou SBC ou bezwen lev ou. E li menm li en driver pour sanzman, pour nou get, revwar nou saler, revwar lafason nou fer, dan tou son laspe. Me i enportan, this is a give and take sa. Both lo kote management avek staff. Kot sa ki nou pe fer, nou konmans fer, e nou kontinyen pour fer, e vin avek lekspektasyon osi ki staff, prodiktivman, profesyonelman, nou osi nou lev nou standar. So, sa bann koze i en konsern pour ou, CEO? Byensir, konman CEO SBC, e ki ou pa anvi ou staff i ale, si ou kapab fer. Nou pa pou kapab fer ki nou kit staff a tou pri. Parey in ganny dir, nou zwenn zot endividyelman, nou zwenn zot dan team, e nou pa fer okenn gran promes ki pa pratik, ki pa realistik. Nou dir sitiasyon mannyer fran, e nou dir ki nou pe al fer pour amelyor sitiasyon. I annan ki pou konpran sa, i annan ki pa pou konpran, i annan ki dir, be non, it's worse than nou ti ekspekte, e zot fer zot desizyon. E zot lib pour fer sa. Nou pa pe go keksoz ki nou pa kapab delivre, ki pour nou dir, pour nou kapab kit staff a tou pri. Nou bezwen realistik, sa ki nou kapab fer, e nou eksplike staff pour dir nou pe revwar saler. Akoz mon pa kapab ale zis dir donn pey, par egzanp. The biggest one is salary. Nou agree sa? Mon pa kapab ale donn la, pran larzan. Bidze 2018, i sa ki ete. Mon'n demande lannen pase, mon pou redemande la mid-year, mon pou redemande pour 2019. That's all I can do. E ler mon gannyen, nou ava fer sir ki ganny distribye, e ganny fer dan fason ekitab. Me ou konnen ou menm, mon konsern. Lev lapey is not en solisyon dan li menm. Is not an end dan li menm, li. Akoz ler ou lev lapey, otomatikman, en an, de zan pli tar, in fini ganny absorb dan sa. E mon feedback ki mon gannyen avek en ta staff, i dir, be, si ou pa al donn nou tou parey, be la enn ki li pe prodwi 100%, e dan team i annan pe donn lanmwatye, or mwens, how fair is that? So, i annan en ta lezot keksoz ki nou bezwen anmennen, performance management system, ki fer ki tou dimoun pe prodwi a laoter ki devre. E sa enn bann keksoz ki mon ganny dir souvan ki pli unfair dan SBC. E ler nou pe anmenn en performance management system ki ekitab e fair, ladan li menm, ki nou pe dir dimoun, nou bezwen lev ou, pull up your socks, relativman avek lezot, ou koleg, pa pli o, pour fer ki ou bann koleg zot pa fristre zot osi. Nou pou konnen pour dir pou annan en serten resentment, ki form par sa bann resentment e keksoz ki fer mal ba. Me nou bezwen mentenir sa kalite filozofi la. Pour dir, ou kontribye, ou kontribye lo valer ki ou pe ganny peye parey tou lezot. Ou pa kapab get away with doing the bare minimum for the maximum return lo lapey. Ou bezwen perform parey tou lezot. E nou fer li performance management dan fason dignifye, ki nou zwenn sa bann dimoun, e nou pe fer sa kantite across SBC. Nou dir, look, it's not good enough. La bann komanter ki ou koleg, ou bann team leader in dir, e fer li, e fason konfidansyel. E nou pe fer li pour leve standar. I annan ki pe dir, be, mon pa pou kapab leve sa standar, mon pa abitye, et cetera. Sa i zot prerogative, i zot desizyon. Me selman, nou bezwen met en kosyon lo sa bout saler la. Akoz paying you more, pe dir an zeneral, doesn't necessarily guarantee that we still annan sa outcome ki nou anvi pour SBC. E en largiman kapab vini, ou kapab, taxpayer enzekte. Nou lapey SBC i 50 milyon par an dan en bidze 80 milyon ki nou gannyen. So nou pe al fer monte sa, an prensip, par lekspektasyon staff, ki lodyans li pou gannyen in the end? Ki taxpayer pou gannyen in the end? Bezwen see something better. Sa ki nou pe dir. Sir, en lot largiman ki bann staff i vin avek, i dir SBC ti pe fer en kanpanny resaman pour ganny part-timer. Selman i pe dir napa larzan, selman i pena larzan pour li pey part-timer. Bon, sa bout part-timer, part-timer in touzour egziste dan SBC. Part-timer pa anmenn sa kou lonterm, ek tou sa bann lezot keksoz ki vin avek dan keeping staff continuous employment. Part-timer i vini, i fer son louvraz, i ale. Dapre ki ou bezwen li pour sa letan. So i vini, i en effective tool. Pa SBC ki'n envant part-timers, e most of broadcasters ki mwan mon konnen, se vin ta part-timers, se vin ta freelance. OK? Akoz i napa sa kou kontinyen, zot vini, zot deliver, zot ale. Nou bezwen, byensir, retenir nou cohort staff continuous. Now, part-timer, i fer sir ki i en keksoz ki low full-time employment cost, i napa sa long-term commitment lo bidze si ou pa kapab deliver. So, ou recruit en dimoun, ou donn li en commitment lonterm, ou dir, mon pou soutenir ou saler pour 3 an, 4 an, 5 an, 6 an. I pa parey menm commitment ki ou pou fer avek en part-timer. So, sa commitment i bezwen baze lo bidze ki Minister Finans i donn ou sa. So, part-timer i donn, en part-timer i donn ou fleksibilite pour ou napa long term commitment, me servi larzan ki available for whatever reason la, pour ou kapab ganny sa resours ki ou bezwen. CEO, pour nou bouz en pe pli lwen dan sa konversasyon, i annan alegasyon ki SBC i politikman biased. Ki ou reaksyon lo sa? Totalman fo. Pa under my watch. Mwan, mon pa en dimoun, e pa under watch sa board, sertennman. Si ti le ka, nou ti kontan war levidans. Again, i en lopinyon, mon pe demande lo ki fe i baze sa. Tou sa ki nou'n fer, nou dan en nouvo era, nou, Sesel. E nou pe, mwan, mon sertennman konvenki de pli an pli nou pe fulfill nou mandate pour nou kapab allow divergent views, parey Konstitisyon i donn nou. Wi, nou'n fer en survey ki dir nou ankor en pe pa bon, i annan en room for improvement, e mon krwar i baze bokou lo persepsyon der. Definitivman, non. Si nou ti anvi war, konman mwan, konman en outsider, ki mon'n met mon non devan pour ede, pour donn lanmen, kontribye pour sa SBC ki nou anvi war, pour mwan vini, antre, to be politically biased, i pa fer sans, e i en gaspiyaz mon letan. E mon kapab koz lo menm nivo pour board e pour mon management team. Mon management team, nou zwenn tou le merkredi, konmela. Size politik, as far as we concerned, doesn't feature dan nou diskisyon. I annan editorial team ki zwenn tou le mardi, prezan. Sa i annan pour fer avek konteni, me sa bout kot nou annan en azanda, nou prop azanda, nou pa la pour fer azanda politik, nou la pour fer nou manda. Nou manda se pour donn en platform pour tou view, san okenn lenfliyans personn. E se sa ki nou bezwen kontinyen defann e mentenir. E annan dimoun ki menm dir lontan ou ti tann tou keksoz Parti Lepep, Prezidan and so on. La konmsi konmela ou tann tou keksoz, ou tann zis lopozisyon tou lazournen. Mwan, mon krwar i annan en balans. Nou war Prezidan, nou war gouvernman, nou war Vis Prezidan, e nou war dan Lasanble. Lasanble i en progranm ki, wi, i annan en mazorite lopozisyon, me ler ou pase, si deba ki mannyer i pase, ou pa sa ki, ou pa kapab pas sa ki ou pa'n ganny rekorde oubyen pa war, ou bezwen pas sa ki ou war. Si i annan plis koze, anfaz o pwen ki pe ganny fer, e mwan, ou konnen, mon pa'n zanmen vini pour dir zot dan newsroom, pas sa, pa pas sa. Zanmen mon'n deza vini. Ou kapab demann zot head of news, et cetera. Non, mon ti zwenn zot. So, si mon pou enfliyans sa bout ki dir nou pe bias lo Lasanble, or mon team, nou ava get dan kote news. E sa bann dimoun ki la parey zot, bann profesyonnel zot. Zot in la en bon pe letan. Les zot fer zot travay comme il faut, non? I annan menm koze, CEO, la ki nou lo sa pwen ki i annan dimoun i dir i annan tro bokou Lasanble lo SBC. Wi, survey ki nou'n fer, ou konnen, la en bon persepsyon la. Nou'n fer survey. OK, 500 dimoun in reponn. Ler ou baze, ou bezwen baze lo sa ki'n reponn. Persepsyon kiltir Lasanble ti enn bann progranm ki pli byen ekoute. Me ler nou pe gete, i pa the top one. I apepre, mon krwar, dezyenm, trwazyenm. Oh, sorry, trwazyenm, katriyenm. Dan bann progranm ki ganny plis ekoute par piblik. Lasanble i enportan pour edik nou pep e pour tou sa bann keksoz ki pe pase. So, nou pa kapab devalue son valer pour dan sa prosesis demokratik ki nou ladan. Si in taken over, i annan ta komanter ki dir ki Lasanble in taken over. Annou teste, annou pa pas Lasanble, nou a gete ki pou arive. So, i annan kestyon balans ki nou bezwen annan. La ki nou annan de channel, e ler nou rezoud nou problenm teknik, ki vre nou annan avek sa problenm DTT. Nou ava fer fason ki nou programming i pli byen balanse ler laplipar dimoun in bouz avek nou, ki Lasanble i ava lo SBC 2, kot dimoun a ganny en swa, mwan mon ava deside get Lasanble, oubyen get SBC 1. E la i ava annan swa fully sa kalite konsern ki petet in taken over, i pa ava as much. Si en lot konsern ki'n sorti swivan sesyon demann kestyon Mardi ler Vis Prezidan ti la, i annan dimoun ki'n obzerve sa sesyon demann kestyon in pran en ton politik at one point. Ki ou obzervasyon? I domaz, me selman ler ou pe get Lasanble, it's about politics, politisyen ki la. So, mwan, mon ti a kontan, ti ava annan, parey mon dir, mon ti ava voudre war en akonpli tanzib, olye zis en largiman politik de kote. Si nou pe koz lo keksoz, parey mon dir, nou bezwen annan en bi pour, OK, SBC annan problenm, nou bezwen fer ki amelyore. Mon ti ava atann en commitment ki dir, parey mon dir, ler ou vin dan Lasanble, zot konman bann dimoun ki vot bidze, nou a donn nou en commitment pour increase saler SBC. Sa i ava en outcome kredib, non? I ava donn nou en commitment pour nou kapab gete ki mannyer en revi management, parey in ganny demande par en serten manm, i ganny fer si vre pour met en pe klarite lo sa bann alegasyon ki domaz en pe personnel, in ganny fer. E sa mon ti a kontan war konman tangible. The political back and forth, sa i bezwen refer dan Lasanble, be i pa premye Lasanble, si ou get Question Time Langleter, i parey. So this is politics ki form part of our democratic process. I ganny fer dan Lasanble, sa i pour laba. Me mwan konman en teknokrat, ki mwan mon anvi war ki nou adres problenm SBC dan en fason sistematik, dan en fason obzektif, ki get tou bann fe, tou bann lenplikasyon. Parey mon'n eksplik ou avan, apre nou al fer desizyon, sa ki mon ti a kontan war. Si en kestyon petet ki mon met devan ou ozordi, lekel ki kontrol SBC? Kontrole. Nou bezwen kontrol nou. I en mo en pti pe for sa, en. Egzekitif i manage SBC avek governance board etabli par lalwa. So, board ki donn nou gouvernans, gidans, e ki set direksyon kot nou pe ale. De direksyon e ki mannyer nou devret fer. Sa ki kontrol SBC, ultimately, se Konstitisyon, avek SBC Act. E si nou pa al an deor sa, e se sa ki nou pe esey fer, board i la pour check nou, Lasanble i la pour check nou, lepep Seselwa i la pour check nou. So, ultimately, se nou lodyans e tou taxpayer ki pe donn sa larzan SBC. Ou santi ki, ou pou dir ki SBC i at a crossroad la? That's the right word. I sipoze depi, well, lannen pase, ler lalwa in vini, e la kot nou ete at a crossroad. I bezwen ganny konpran. Mwan, ler mon get nou, leta ki mwan mon'n inherit SBC, mon ti dir dan mon plans and target, pour dir mon ti konnen i annan travay pour fer, me ler mon'n asize apre mon bann premye 3 mwan, 4 mwan, ler mon'n fer mon plans and target pour sa lannen, mon'n dir pour dir mon pa ti ekspekte la i ti koumsa. So, ki nou rol, ki mwan mon'n vini pour fer? Pour mwan fer travay, pour anmenn li pli devan. I byen ki'n ganny dir, e nou pa pe denigre avan, i annan ta travay ki'n ganny fer. Me nou bezwen aksepte larealite. Parey nou pe aksepte sa semenn ki'n pase la. I annan ankor bokou keksoz. Lalis problenm dan SBC i long. E nou, mon travay, se pour adres li byen sistematikman, san okenn dilution, pursuit okenn azanda personnel, endividi, me azanda corporation, the Seychelles Broadcasting Corporation. Se sa ki nou bezwen fer. E nou more committed than ever pour nou fer ki arive. E ki kritik ek feedback i fer ou? I devret fer ou amelyore, fer ou fer pli byen. E se sa ki nou pe fer. CEO, en size en pe lour ki mon'n kit pour dernyen, en size DTT. Ti annan bokou koze lo DTT, SBC pe bouz digital, dimoun ti annan bokou lekspektasyon. E ozordi si ou war, ziska yer, at least, dimoun i ankor fristre, progranm i kole, progranm i arete, dimoun pe esey get nouvel, i koupe, dimoun pe get foutbol, ou pa war gol ler i mete. Ki sitiasyon DTT SBC la? Well, evidaman, pa as well ki nou ti ava kontan. I dezapwentan. Me nou bezwen get li dan tou son loptik. From day one, ler mon'n vini, ki mannyer sa proze in plan. Mon'n mete dan mon plans and targets, mon'n mete dan mon strategic ki mon'n submit. Ou dir it was, e nou bezwen admit pour dir this is a badly planned project. Ok. Ou pa kapab annan en proze sa lanpler san en project plan. E son defi DTT i kontraktyel, nou annan en contractual issue. Kot kontra ki'n ganny sinyen pa donn nou sa posibilite legal pour kapab enpoz penalti lo non-delivery. Sa i serye sa. I annan defi finansyer. Kot si nou ti konnen nou pou ganny sa bann kou ki nou sinyen kontra, nou ti ava bidzet li. E tou bann lezot kou ki la, ler ou fer kalkile, i fer ki year on year, zis bann license, ou pou pey 3.2 milyon toulezan. San bliye. Roupi sa, en? Wi. San bliye, nou'n mitigate en pe sa par sanz en pe lafason mannyer encryption i fer, e ki fer ki nou pa bezwen pey sa encryption pour nou fer li free to air. DTT i en size, parey ou dir, lour li menm. I pa ki mon anvi denigre personn pour mwan al dan lepase, me pour nou konpran ki nou pe pas ladan, dan DTT la. Unfortunately, nou bezwen get lepase. Sa pase ki resan la. So, pour ou kapab, ou bezwen en kontra ki solid e due diligence ki devret ganny byen fer. E mwan, ler mon'n vini, mon'n asize, mon konpran, DTT was not en keksoz ki ti involve tou dimoun konsernen. Mwan, mon'n vini, mon'n asize, mon'n fer DTT forum from day one, e nou zwenn preski tou le semenn pour nou kapab diskit tou topik ki annan pour fer avek DTT. Pour nou kapab sey rezoud a la limit ki kontraktyelman posib, finansyerman posib, e ki nou staffing i posib. E enn bann keksoz ki mon sousye bokou, e mon ti mete depi Septanm, pour dir nou staff pa ankor pare pour sa tranzisyon. Mon war board, konman enzenyer, e tou bann keksoz teknik ki mon war, toultan mon zwenn board, mon dir koumsa nou pa ankor pare. Me board dan son wisdom osi li, i pe dir, be kan nou pou pare? Nou ti dir lannen pase, parey mon konpran, pour dir nou ti pare pour nou roll out DTT lannen pase. Mon pa konnen ki mannyer nou ti pou fer li, me sa ti ganny dir. So, lekspektasyon piblik ti o. Ki sa nouvo management, ladministrasyon pe fer, pour anmenn DTT pa ti dir pare, zot pa konnen ki zot pe fer. Me si ou pou get sa lalis pa konnen ki pe fer la, i draw back, 2015 nou konmans sa. Ou annan en project manager, ou pa servi ou bann dimoun operasyonnel pour fer toulede, i fatig zot, e deza i stretch zot. Ou bezwen gete ki mannyer tou sa konponan pour anmenn en proze, i ganny fer, i ganny fer byen. Parey engineering e lezot, i dir ou, planning is two thirds of implementation. So, ou plan byen. E sa ki nou pe fer la, teknikman la, i annan ta keksoz ki kapab ale pour anvoy larzan lo la pour rezoud problenm DTT. Me mon annan serten sousi pour larzan taxpayer. Sa bann problenm DTT ki annan la, i pa beyond mon kapabilite konman enzenyer or pour fikse sa. Me nou bezwen fer li en fason ki nou pa pe throw money, e nou bezwen fer bann dimoun konsernen ki pou rezoud sa problenm, fer ki zot rezoud sa problenm. E wi, i annan problenm, i dezapwentan, i fristran pour mwan. Sepandan, i byen enportan pour dir, relasyon ki nou annan avek sa kontrakter, ki fransman pe fer tou sa ki zot kapab pour fer bann problenm rezoud, i bon. Sinwa sa, Sinwa? Pardon? Sinwa? Non, non, non. Sidafriken. I en lakonpannyen sidafriken. E dan sa konteks, i byen ki nou met en pe lepase. Pour mwan, i get devan. Problenm DTT pou rezoud. Nou pa premye pei ki pas dan DTT prosesis, ki annan problenm, ki gannyen. I annan pei, parey Sidafrik, mon ti pe dir, ki 10 an pase, in al switch over DTT li. Ziska konmela, zis 20% son bann popilasyon ki annan set-top box. E ki pe arive, pli ale, dimoun pe bouz lo pay TV, premium TV. Se osi pas dan menm kalite, nou bezwen get li en pti pe pli top down pour nou konpran kwa ki bann challenges ki nou annan. E mwan, pour mwan, parey mon pe dir, wi, nou pe koz DTT, be nou bezwen get beyond the DTT, kot la pour le moman ki nou pe war. I annan dimoun pe dir SBC, ou'n donn nou set-top box, pa donn nou lema. Lekspektasyon se ki ou pe fer en proze, donn tou keksoz. Mwan, pour mwan, sa va anmenn en opsyon ki dir ou, be, OK, pa neseserman bezwen lema. Si ou deza laba, me avek en bon pe travay avan. Mon kapab konpran lirzans. Si ou ganny larzan pour fer en proze, ou bezwen deliver li. Apre sa, i annan sa bann balance of time versus money, on time and on budget. So, mon kapab konpran ki i annan tou sa bann keksoz ki bezwen ganny met an kour. Problenm DTT, i en problenm, parey mon'n dir, staffing, teknik, kontraktyel e finansyer. E tou sa la nou pe gete. Pour mon granmanman ki pe ekout sa, ki pa pe kapab get son nouvel, e petet servi bann term pli senp pour li konpran ki ou pe esey dir. Bon, pour granmanman ki annan, premyerman, granmanman fer sir ki nou pe ale, nou pe bouze DTT. So, si ou lo analog, ou pou bezwen aste ou set-top box, konekte ou lema, fer sir. Ler ou pa ganny sinyal, i annan en nimero ki ou kapab call nou pour dir nou, nou annan problenm. Akoz en ta bann problenm ki dimoun pe persevwar, i annan en chain. I annan ki dir ou, mon pa ganny nanryen, mon al kot en madanm, i dir mon pa ganny nanryen, Msye Dimans. Mon dir ou, ler mon ale, mon a dir mal konekte son kab, kan nou pas sa lo televizyon, deryer, si mon mete, mon vir son lema en pti gin, i pa ti pe gannyen, kler, fini. Bann solisyon koumsa ki nou pe deplwaye en pe nou bann teknisyen, nou pa bokou, e nou pe al rod en pe deor pour kapab rezoud, nou war en bon pe sa. Nou annan sa nimero ki pe ganny servi, e log mon war toulezour konbyen konplent, kot i ete, akoz i osi donn nou kote nou pa pe kouver sa sinyal. OK? Me mon kapab dir lamazorite teritwar Mahé, Praslin ek La Digue i ganny kouver avek DTT. So, zis pour reasir bann telespektater, parey ou pe dir, tou nou transmitter i on. Si i annan keksoz ki ou'n ganny DTT ou lema i byen avan, i annan en freeze, i annan keksoz koumsa, oubyen stop, bezwen gete, eski mon set-top box, sanz ou channel, et cetera. Petet ki nou pa pe fer, donn zot tou sa lenformasyon as to what ou bezwen fer. E i difisil pas sa lenformasyon akoz ou pa tro, ou bezwen build a picture of what are the faults. Nou, en bon pe dimoun i retourn zot set-top box, nou pran, nou teste, i marse, i OK. E ler ou ale, ou dir, se pa, lema pa ti byen vire, dan bon direksyon, en ta. So, nou ankor pe analiz en pe sa bann fot, i annan en backlog of bann fot pour nou rezoud. Sa i konsern resepsyon, set-top box, et cetera. Apre, andan, e parey mon dir, nou napa nanryen pour kasyet, nou issue contractual avek sa playout system. Ki li, i pa pe mars byen parey sipoze. E prezan, ladan, i kouver, ou pa konnen kote, sa prop telespektater pa konnen si mon set-top box, si SBC, si kwa. E sa problenm audio, ki varye, i en problenm ki annan pour fer both avek standar ki nou pa'n mentenir entern dan SBC, pour dir la, la ou average loudness. E la, mon bezwen personnelman ekrir en guideline ki dir la, la ki nou bezwen fer. Mwan, pour mwan, i en pti pe sagrinan, konman CEO, mon vin ekrir sa, kan nou en broadcaster ki ti pe fer sa tou sa lannen. Leslie. Nou'n fer, e la, la ki nou dir ou advert, ou progranm rezoud, ou live, la, la nivo average. Dezyenmman, mon pe koz la problenm audio ki nele. Dezyenmman, i pou fer ki sa kontrakter, li menm, i rezoud sa bann issue ki nou annan, menm around sa problenm audio. So, i diferan lapros. E mon konvenki ki nou pou rezoud sa bann glitches DTT. Annan en time frame ki ou mete? Well, pour mwan, as soon as possible, nou annan escalation, nou annan fason mete. Par egzanp, pour retenir peyman pour kontrakter. Sa nou'n fer, mon'n fer li within my, pour serten keksoz. I annan bokou plis training nou bezwen donn nou staff. E pour zot kapab konpran sa sistenm. E en lot keksoz ki nou pa'n fer, nou dir nou pe al bouz digital, nou ti krwar se lekipman ki bezwen bouz digital. Nou staff tou. E sa pour mwan i pli number one pour nou improve kapabilite nou staff. Me an menm tan, pa pour met en keksoz negatif, sa ki'n pase la, in en batenm dife pour nou staff, ranforsi zot rezilyans e konprenezon of sa sistenm. Pa ti devret ariv koumsa, me selman, o fitir, baze lo zot leksperyans zot in gannyen la, avek training, zot pou pli better able pour fer ki nou donn sa kalite servis ki nou lodyans i ekspekte. CEO, mersi bokou. Mersi, Marie-France. E vwala, se la ki nou'n ariv a lafen sa progranm News Extra. Mon remersye ou pour latansyon.